Дьэ бастакытынан туран Юрий Иванович, просто наһаа даҕаны долгуйабын, наһаа даҕаны үтүө дьоннордоох, үтүө салайааччылардаах этибит диэххэ наада. Уонна биһиги Кулаковскайдар аттарыттан Михаил Ефимовичка улахан махталбытын Улугурдун диэтэбит. Бу биһиги мунньустан олорор форуммут диэхэ дуу Кулаковский среди нас диэн. Биһи дьиэ кэргэҥҥэ этэргэ дылы хас биирдиибит күн сирин көрөрүн кытта кини сылаас тыына, кини дьикти иэйиитэ, кини кинини хайдах эрэ туох эрэ киниэхэ дьиктини дуу, кыраны дуу оҥорбут киһи диэн хайдах эрэ ордук барыбытыгар өй-санаа киирбит эбит дии саныыбын. Ол курдук биһиги Реас Алексеевич мин аҕам аҕыс оҕолооҕуттан биэһэ учуутал. Бу оҕолор бүүс бүтүннүү ким да кикпэтэҕин, ким даҕаны кинилэргэ маны оҥор өксөкүлээн иэрийэн үлэлиир эбээһинэстээхпин диэн ылына эппэтэхтэрин да үрдүнэн хайдах эрэ чөкүүс хайаҕас буламмыт биһиги институт таһабыт. Биһиги кини аатынан элбэх аатын-суолун билинэрэ гына кимҥэ да таһааттарабыт. Кини хотугу сиргэ алтата сылдьар буоллаҕына кини суолун сонордуубут. Хайдах эрэ курдук барыбыт семьяҕа оннук традиция диэххэ дуу барыбытыгар баар. Ити Канаев ити билэҕит кини тэпсэр тэпсэрин саҕана биһиги отуос биһи бэһис кылааска үөрэнэр этибит, биир кылааска үөрэнэбит. Онно сырыттахпытына кини тиийэн кэлбитэ. Онно аҕам эһэм кинигэтин бүтүннүүтүн биһиги көрөн турдахпытына уматтарбыта. Билигин даҕаны харахпар көрөбүн. Күөх төлөн кинигэ быыла, кинигэ умайбыт лесочектара көтөн эрэллэрэ. Отут биһи Чычымахтан аҕабыт туора ол бириэмэ диэтиэр баар эбит, онно тиийэммит үҥсээччи буоллубут. Онуоха аҕабыт ити куруук биһиэхэ барыбыт этэрин курдук норуот таһаарыы чычахтарыам эйги чобоорхойума эһигини тиэрсэн кэбиһиэхтэр ити. Аан бастаан мин аҕабар ону истибитим. Хайдах эрэ хотойдуу хараҕынан биһиги көрбүтэ. Уонна инньэ диэбит. Ону кырдьык үйэбит тухары хайдах эрэ дьиктинэ, хайдах эрэ тардына, хайдах эрэ дьулҕатыйа оҕурдук личный бэйэм сананар этим. Итинҥэ аҕабыт биһигини бэйэтин быыкаайа хамнаһыгар, ол хамнаһын сыыһыттан өссө киниттэн Туох баар бырыһыанын барытын сотон, хотугунан бакка диэн баар эбит, ушталарга урут уһуннук үлэлээбиттэргэ диэн баар эбит, уонна туох эбитэ буолла, барытын сотон, саамай элбэхтик биһиэхэ үлэлээх диирэ. Уонна саамай кыра харчыны ылар этэ. Адьара алта да иһиттэ, лээх дьиэҕэ олороммут улааппыппыт, только дьоллоох этибит. Биһиэхэ бу биһини остуоруйаҕа бигээн туох баар чычымах кэрэ миэстэлэрин барытын бэйэтэ батыһыннара сылдьан көрдөрөн, тэһэн уонна сэһэргээн, кэпсээн уонна кэпсэтэн биһиги айылҕабытын, биһи норуоппутун, биһи дьоммутун таптыыр үөрэммиппит. Аҕам өссө биһиэхэ этэр этэ, учуутал диэн баар, саамай кэрэттэн кэрэ, бу кэнчээһиннэри үөрэтэрэ, бу буотта илик, буотту буола илик кырачаан дьоннору үөрэтэр. Саамай кэрэ профессия учуутал диир этэ. Дьэ ол курдук 135 дьэ билигин 104 буолла буолуо. сыл устата биһиги бары учууталлаан кэллибит. Өксөкүлээх үс уола үһүөн учуутал, аҕам биэс оҕото бэһиэн учуутал. Онно кийииттэрбит, онно сиэннэрбит эбиллэн, ити биһиги династия учителей диэн ааты ылбыппыт. Ити биһиэхэ улаханнык этэ. Итини таһынан аҕабыт биһиэхэ үөрэтэр этэ, төрөөбүт дойдугун таптаан, кинини хаһан да түһэн биэримэ. Кини туһунан хаһан да куһаҕаны эппэт буолун. Өлөр хаалар күҥҥүтүгэр, өрөгөйдүүр кэмҥитигэр, иһэр тыгытыгар төрөөбүт уруйуҥҥут, дьоҥҥут-сэргэҕит баар буолуо диэн. Дьэ кырдьык оннук буолбута. Биһиги хайдах эрэ бастаан Уус Алдаҥҥа кэлэ олорон бараммыт ити билигин наһаа тардыһабыт, наһаа баҕарабыт. Онно кырдьык Таатта оройуона диэн Хадыр Өксөкүлээҕи кини эрэ бас билэр киһи курдук туттар. Туох баар улахан мероприятиелэрин, туох баар дьыалаларын бүтүннүүтүн кини көбүтэ таһаараахтыыр. Оннук буолуохтаах. Билигин атын оройуоннар эмиэ хамсыахтарын наада. Эмиэ Өксөкүлээхтэрин билиэхтэрин наада. Ити үгүс оройуон төрө хамсаабакка олороллор диэн мин эппитим дьүһүнэ. Итини таһынан сааһын тухары кини Үгүрүгэр этэ Башариннарга Суруна Балгаҥҥа ити биһиги духовнай эмиэ кииннэрбит буолаллар. Кинилэр саха норуота үтүө мааны олоххо тиийэригэр хайдахтаах курдук кыһаналларый, хайдахтаах курдук кинилэр этэргэ дылы сомоҕо тиксэн онно бэриммэккэ баччааҥҥа дылы бааллар ити. Итини таһынан өссө биһи аҕабыт биһигини этэр этэ эһиги бары да сомоҕо буолуҥ диэн уонна хайдах даҕаны эһиги арахсан үрүө-тараа барар эбээнэспит буолбатах диэн. Вот. Онон аҕам Кыргызстаны бу аҕыс оҕотун барытын сомоҕолоон, барытын ийэтин чугаһыгар ииппитэ, аһаппыта. Онуоха мин кэргэним Степан Егорович этэр этэ, ийэм аҕатын адьаһын ыраахтааҕы курдук тутабыт диэн. Кырдьык да кини оннук улахан тугулбута биһигиттэн махталы киниэхэ сүгүрүйүүнү киһи баарыттан биһи туттабыт. Дьэ билигин киһи тугу этиэҕэ? Биһи норуоппут этэргэ дылаҕын этэрэ. Биһиги биһиги даҕаны Уулуссабытыгар күн көрүө, үөрэгэй ыллыа, сибэкки симэниэ диэн. Кырдьык, ол кэмҥэ тиийбиппиттэн туох да наһаа үөрэн турабын. Уонна этэргэ дылы одон-додон оллоот выступлениебын хотя отон саҕалаан ыытыахтар дии саныыбын. Онон бүгүҥҥү бу тиийбит дьоллоох кэммитигэр, үөрүүлээх кэммитигэр бар дьоммутугар, аймахтарбытыгар Өксөкүлээх туһа диэн үлэлээбит үтүө-мааны салайааччыларбытыгар бүтүннүүтүгэр этэргэ дылы сиргэ тиийэ махтанабыт. Киһи да курдук күндү манна бары эппиккититтэн сылдьан буолларый, эйиэхэ дьолу баҕарабын уонна Өксөкүлээх бу 5 сыллаах пятилетний педиэккэтин киниэхэ анаабыттарыгар уонна духовнай лидер оҥорбуттарыгар хайдах эрэ итинҥэ хамсааһын тахха дуу дии саныыбын да тутахпыаҕа диэн эрэнэбин. Итиннээх буолуоҕу биһи норуоппут кыайбыта, оҥоруоҕа, оҥорбута даҕаны. Ити курдук.